Angin pihidipot lembut melepah lepi amutua durui lagoina nyotang kalengkam muhan hai ayah seramo Mekah Aceh mulia karena di sini ada kalan ulah kalain hai ayah kana bak kurma dile di Arab muhan hai ayah jino di seramo Mekah di Aceh kana kamu musyae wahe mutua ji ngon selawah sino jedara bak lampuh kurma nyata tak usah lepah tak cida boh ji karapna gampang blang bintang tak pandang luar bak gunung hai ayah sino ke pula nyo umeyup auri tari melepah pandangan cidah lagak lagoina gepula kurma wahe mutua nyo nekalan ulah lagak lagoina durot hati tincu hai abu mutua tapi nyo ayah muboh golomna munuron urang pa buno gepegah ba ulun hai ayah hana trep nyo mata kira si thontu nyo boh ji kalma tu di Allah nyo ba kurma Asai butatem kayem tak apa nyo penting melupa tabina usaha bak lampuh Pak Mahdi mekri melupa kuno kamu langkah wangi sedara